Di whole a yuh ends ever get chop up by one John Crow weh a wear eyeshadow and bling bling? No. It nuh look good. Him fight one upper moon wid one hand. Weh di rass mi a do yah? Yuh didn't know seh him have three wives? No. Mi neither. So how strong was the sound, Hashira? Yes. Listen yah. Sounds normal to me. Yeah, hombre, but how mi fix dat? 'Cause di John Crow can hear heartbeats, yuh know. Cut out di flashiness, no John Crow, bling bling and Sir, sit the fuck down. Thank you. Mi neva think a 28 alone dem use, weh di bloodclaat him get two half Alas from. Ah, bitches. Him fling one flash bomb inna Corey mouth. Damn. Him have three out a six sense left. It's like mi not even did deh deh. Him just mek mi suffering part a him choreography. Yuh think it tek bwoy fi choreograph yuh downfall like one dancing dandy might? Mi didn't even know weh flashy mean, but when him tell mi seh mi nuh flashy, mi feel it to mi heart, bwoy. Oh, so mi fi just believe seh a breathing alone mek yuh get so strong? Mi look like mi born tomorrow, though.